Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya koum refugee óiyore duk faiyé de Rohingya koume, genocide háiye de Rohingya koume. Aijja foijjonto dukkór maze asé de, tokolifor maze asé de Rohingya koum. Te ki Rohingya koume duk faileyó, Rohingya koumor zoriya ar honóttu faida óibo? Zen Bangladec. Bangladec de asé torokkittú torokki zargói. Din bor din de asé halot torokkir uzu zargói. Beci bák refugee loiyore buzó né, lekin Rohingya mori zargói. Te héndilla masala, mamala yián ó héndilla. Añí de kúliyore hoói no farire, icára di diyan eriye. Iran ar de Amerika, Israel. Ítara baziyore tobah borbad ói zargói né. Héçe maze kissú endilla dece ya, ene ya, faida gorí zargói. Buzón né, macállah. Torokki ók. Azar óile musolman dec torokki ók. Buzón né? Beci ciyana koum duniyar maze. Endilla ciyana de, Rohingya zubanor maze ekkán kahawat asé ba. Ciyari kura zain no baze fán. Buzón né? Ende faní bul no, manguri mas dóri hái zagói de, e zati bei beri. Buzón né? Faní bul no óibo, mas ó dóri hái félaibo. Endilla salak koum ín. Din Islamor ducmon ói diba baárolla ibá dhaki bazaiye. E gorur mut ar de guha de zati be. Íne óiye de din Islamor sobse boro ducmon. Israelor mati Gazzar maze hodún fouj dil no to hoine. Bangladecore Pakistanottu alok gorí bade hodún fouj dil. Ze duggún kotá lagotil goijje, bekkún íne goijje de. Buijjó né? Gazzar maze yó beci bák íne goijje de. Arkanore Rohingyare tobah goillé de, ínor théla loi. Kacmire tobah goillé de, e odo de koum íne. Buijjó né? E gorur mut hoi de, gorur gu hade zati be. Ín óiye de din Islamor sobse boro ducmon. Yíanore zetodin man tobah gorí di no fare, báñgi suri sodor bodor gorí di no fare, Rohingya óite loiyore e fura duniyar musolmane cánti no faibo. Ek nombor ducmoni diba din Islamor, buijjó né? Ekkán faida óiye Pakistan, ín héndilla gorur mut hade, gorur zat, mut hade, gu hade zati balla, ínore uzu gorí balla, Pakistan kafi. Pakistanor dóilla endilla dec lage. Yíanore de hóufor rakí faijje. Holla tuilto no der. Yían beci ekkán hóbi óiye Pakistanot. Fura duniyar musolman ekkán mani beci fohór gorí fare de hotá yían. E gorur mut hoi ar de gu hoiye ínore holla zukai rakí diyan. Yían beci dor fai de musolman olla. Baki zendilla ók buijjó né? Din añárar Rohingya ókkolor mosala yían hál óite dec yíanore tobah gora foribo age. Cúru óite aijja foijjonto zedún goijjé bekkún ítarar théla. Buijjó né? Ítarar théla. Ei gorur mut hade, gu hade zati ínor théla. Hoda hodi. Eçé ekkán zennán fothó diyóm mui, e manúic ibá. Zennán icára diyóm manúic ibá. Ibár nam óiye de Muhammad Ridwan, bafor nam óiye de Ismail. Ibár kemp nombor óiye de 12 nombor kemp Baluhali. Blok óiye de F10. Hedmazir nam óiye de Ismail. Manúic ibá Rohingyar jaháitor gurup, RSO hoó de, RSO gurupor uggúa hádem. Eçé screenor maze leká asé, zará English fori zano, onora fori so. Te manúic ibár mutallek mui beci deri óite kempottú de asé, ibár detail information loi baade, aijja bout din baade, mui onorar muntu, fura Rohingya koumor muntu házir óiyum de táke. Muúmikká onora úciyar ó fán, hás eton Bangladecor Rohingya refugee kempor maze asé de Rohingya refugee maa boin baf bóin ókkol onora. Manúic ibáye mor zana mozin, mui information loiyóm de hé mozin kempottú. Ibáye beca beci Rohingya ókkolore kotol goijjé Rohingya refugee kempor maze. 19 nombor kempot, 20 nombor kempot, endilla Baluhalir kempot, yahá tok ke Zamtolir kempor Moulana Emran sábore kotol goijjé de híba yó manúic ibá ite. Zamtoli kempor Moulana Emran sábore kotol goijjé de yó manúic ite. Te iín bekkún detail loiyóre de asé, onorar muntu házir óiyum de kiyólla, ite abbaró kempor maze aiyóre goillé goi. Hóbor zoriya zana zadde, ite abbaró kempor maze de asé goillé goi. Ite muúmikká aró beca beci kotol goittó goríbo, yar age yó beca beci ite kotol goittó goijjé. Bout bái indi taré siniba. Te onora hás eton Rohingya refugee kempor maa boin baf bóin ókkol onora úciyar, itare zendilla torika loi faro. Onora tuaiyóre neelai dóri Bangladecor hókumotore gosái do. Bangladecor hókumotore gosái do, táke ite yar age goijjé de endilla kotol goittó endilla zulum Rohingya refugee kempor maze aiyóre gorí no fare fán. Íte yar age beca beci Rohingya ókkolore kotol goijjé. Ítar beci record ókkol añí, ítar de asé biodata, biograph añí mani information loiyóre saiyí de. Buijjó né? Ar ebbar hoór Baluhali kembor, Zamtoli kembor, Moulana Emran sábore kotol goijjé de yó e dhahaitite. Buijjó né? Yar baade yó 21 nombor kemp óite, 20 nombor kemp óite, aró de asé oinno oinno kempor maze, íte de asé beca beci Rohingya ókkolore yá lage kotol kotoli goijjé. Ehón abbar ó íte de kempor maze de asé ostro loiyóre goille hoó de endilla hóbor uçí aiccé. Te ítar foto só kempottú yián uçí aiccé de. Onora zará English fori zano, eçé screen or maze nam leká asé, ítar thíkana ítar de asé, leiza thíza loiyóre ítare dóri, ítare Bangladecor hókumotor átor maze tuli zo, ítarar átor maze tuli diba, ziínore thiañ dile ricúot no há de endilla. Bála manúic, bála Bangladecor de asé, fulic biyador bútore zimmadar ó táit fare. Endilla maincór, endilla fulicor átor maze gosái diba. Endilla zimmadar átor maze gosái diba. Zeno íte algói no fare. Rohingya maa boináin ókkol, onora gom gorí huciyar. Ei ítar cókol yián só, onora ítar cókol yián sai fura kempor maze onora elan gorí do. Íte kempor maze abbar goille. Goille de háli no, ostro loiyóre goille íte. Íte muúmikká aró beca beci kotol goríbo. Etolla hoóidde, ó Rohingya refugee maa boináin, baf báiyain ókkol, onora huciyar. Ítare tuwai nelaiyóre, ítare hókumotor átot gosái do. Yiántu Min Aung Hlaing zalem, mujrim íte decór nengan rota madda boniyóre te tar koumore de asé cántir dawot de duwa. Kiyólla de, te decór maze raza boinne hísabe pablikor uggwá bácon diya no forer né, cántir. Endilla bácon de duwa. Háleke ítare tar decóitta yó de asé accept no gore. Duniyai yó de asé ítare kúla damaga óite loiyóre, hatta ASEAN committee foijjonto ítare accept no gore. Te decór nengan rota madda diyan. Te nizore nize de asé bút gorí, añí búre raza óiyi buli hoiyóre, yá de asé online or maze aiyóre, tar decóitta ókkolore cántir dawot de duwa. E mujrim, e genocider íte. Hotá buzón né? Te zará Burmese buzó, onora cúru óite age foijjonto fúno. Ar zará Burmese no buzó, añí baiththá gorí diyan ekkán hotá onorare buzái di. Íte foila cúrur maze hoódde, íte uggwá nengan rota madda hísabe decóitta ókkolore de asé bácon don, decóitta ókkolore cántir de asé bácon don, iín hoódde añí zoruri buli buziyóre hotá iín hoóidde hoódde. Foila cúrur maze hoódde, de, añár decóitta ókkol decór bútore asó, baáre asó, decór cántilla buliyóre añára e decór kanun mozin zendilla gorá foré, endilla goríyóre decór maze democracy, federal democracy aníbolla buliyóre añára bekkúne mili zuli ham gorí zai. Decór bútore asé, baáre asó, ítarare hoódde. Ar montu zaiyóre hoódde hátiyar dóijje de party ókkol. Hátiyar dóijje de party ókkol zendilla yar age MCA saicúk zennú asé, cántir saicúk, e mozin añára tebilot boiyóre, e mozin MCA saicúk mozin. Añára e mozin de asé, wada hát zendilla asé, e mozin añára ham gorí zai. Siyasotor mamalare siyasotor part maze zaiyóre hál gorí. Hátiyar dóriyóre no, en hoódde. Ar decóre torokki goríbolla, decór elómor torokkilla, decór cócodórir torokkilla, e decór kanun mozin añára zendilla añárattu gorá foré, mili zuliyóre en gorí bekkúne decóre torokki gorí, federal democracy decór maze aní, en hoiyóre hoódde. Eçé aró bicí lamba hotá ókkol hoiyé, añí baiththá gorí onorare hoiyé de. Toi te de asé decór nengan rota madda boniyóre, decór uggwá de asé rashtrofoti boniyóre, taré te koumore de asé te kontrol gorí faribó, en thaijjuwa. Toi íte uggwá mujrim. Etta mujrimana horkot aijja foijjonto zari asé. Mane sirif Rohingyare genocide goijjé de no. Ehón tar koumore te genocide gorer hár elaka maze só. Híin aijjó bon no goré. Ítara dháto cántir dawot der. Toi te de asé nengan rota madda boinne de yián. Na tar decóitte accept goijjé, na ASEAN committee accept goijjé, na kúla tamagaye accept goijjé. Taré te de asé decór dhoóñr boni neta boniyóre, e mujrim íte cántir dawot der duwa. Hotá buzón né? Toi iín gom gorí asé de hotá buijjó né? Te age zaiyóre aró kiyó, Allahu alam. Só ehón decór maze de hár zagar maze, hár elakar maze military hókumote sinar théla loiyóre operation cúru goijjé. Decór de asé, ziín hátiyar dóijje de party ókkole kobza goijjé, Arkan óite loi, Mog bagi óite loi, operation cúru goijjé, muúmikká ki óiye, óile dehá zaibou, incállah. Onora zeddúr fari, Allah waste buzái diyo. Dua gorí amar báiyain. Ar eçé zedún hotá hoiyé de ekkán Rohingyar hotá no hoó. Eçé zedún hotá hoiyé main hotá hoiyé de yián. Añí no hoibólla sailam, tará ze modde no goittó sailam. Toi eçé bout zone sual gorí rowa hoó de yián ekkán ki hoiyé de sóna miyol nai hoó. Etolla hoiyé de. Eçé Rohingyar nam nicán uddá nai. Buzón né? Udún bái en buzíba. Óde Rohingyar iye tará giya gorí, hono kessú no goríbo. Rohingyar eçé nam nicán uddá nai de. Buzón né? Rohingyar nam nicán uddá nai de. Ín tará decót ókkole, British ókkole hoó de. Hotá buzón né? Rohingyar ham Rohingyattu gorá foribó. Ar baró hoór. Miyol nai edún hotá hoiyé de eçé Rohingyar hono nam nicán uddá nai. Ó Rohingya koum ókkol. Rohingya koumor ham Rohingyattu gorá foribó. Rohingyar ziyán de asé, kuñi hári loiyé tará. Right hári loi félaiyé. E zalem ókkolottu zendilla torika loi faro, yián wafes loibolla, yián hásil goríbolla, zendilla gorá fore endilla Rohingya koumottu gorá foribó. Hát bud di sai tai no fariba, Miyol Nainge hók dibo, Kula Tamagai hók loi dibo, ICC, ICJ hók loi dibo, hín de asé, acá félai zagói. Ítarar acá gorí át bodi boni táikko. Rohingyar ham Rohingyattu gorí ere, Rohingyar hók Rohingyattu lowa foribó. Yián óilde asóle hotá. Hindu ar de Musolmanor dormiyan maze hottór mosola sóiye. Eçé Indiyar maze keéngorí ar Hindu loi ar de Musolman loi gom táibo. Musolmanottu kurbani foroz. Kurbanir maze goru, sóol, endilla dubba, jamal, ín kurbani diya fore, hásatan goru. Ze gorure, yáni, Musolmanottu kurbani diya fore, kurbani foroz hísabe, goru hínore abbar Hindu somajor maze ítara mata hoiyóre mano. Tará bogwan mane, auzubillahi minash shaitan. Hé, tará bogwan hoi, mata hoi, e goru hínore gu mut hár, dekór onora, e gu loi ga duwer, mut loi ga duwer, mut hár. Buijjó né, ítara mata hoi mane ruwa, tarár bogwan hoi mane. Te emot bogwanor zodi Musolman zogora dóile, emot afosor maze hottór moshakil, hottór fosad. Keéngorí Indiyar maze ar cánti aibo? Buzá zadde e kurbanor mosola, mane duniyair maze, Indiyar maze aró ar moto dhoóñr ekkán fosad óit fare. Hindu ókkole januar ine, e gorur mut hoiya, to gu hoiya ine, Allaye de inor hedayet no gore. Ine de asé dhoóñr fosad goribo age zai. Kella hukumot Hindu hísabe, buijjó né? Ine de asé dhoóñr fosad goribo. Ya amor ki goijjé soba, hukumote kanun alai de soba. Hé? Musolmanore goru besile somaj jiyol diya dibo hoó de. Eto to soba goi. Indiyar mosola ín keéngori hal óibo, Hindu Musolmanor fosad iba keéngori furaibo? Buzón né? Mane Allaye hedayet gorouk, e koum inore kena. Ó Allah, hosara Hindu inor zoriya fura Eciyar maze Musolman duk fadde fura duniyait. Ín Israel ttu aró hóraf, e Hindu ín. Allar laanot inor uore.